Chodź do środka, chodź córko, daj mi brata. W imię Boga. Jest bardzo ciężki. Przychodzić. Teraz musimy im wszystkim służyć za darmo. Ale siostra przyszła tak nagle, czy jest jakiś problem? O Boże, pomóż. Wstyd. Tak, idę. Dosłownie mnie obraziłeś przy wszystkich. Kiedy powiedziałem ci, że podjęto już podstawową decyzję. Niż jaki jest powód tego sprzeciwu? Przepraszam ciociu. Szanuję twoją decyzję. Ale myślę, że biorąc tę samą bohaterkę w każdym filmie, może obniżyć wartość filmu. Myślę, że powinniśmy dać szansę nowej twarzy i nowemu talentowi, które mogą dodać nowe kolory do naszego ekranu. Ariba jest utalentowaną dziewczyną, zrozum to. Ona ma popyt na rynku. A jeśli się nad tym zastanowić, sukces ostatniego filmu. Ariba ma w tym duży udział. I na chwilę, jeśli przyjmę to, co mówisz, a potem nagle skąd się weźmie ten talent? Mam nową twarz. O, naprawdę? Gdzie tak nagle znalazłeś ten nowy talent i nową twarz? Wcześniej nie miałeś nic przeciwko o Aribi jako bohaterce? A tak przy okazji, czy mogę wiedzieć, kim jest ten szczęściarz? Poznałeś ją. Czy ja? Tak. Ubiegłej nocy. Meena. O mój Boże, Ali. To ta nieświadoma dziewczyna. Ona nie jest ignorantką. Ali, co ci się stało? Zostaw film na boku, nie chcę nawet, żeby była w pobliżu ciebie. Nie, nigdy. To nie jest możliwe. Ciotka. Podjąłem decyzję. Nie masz żadnych zasad etykiety? Pani, co ja zrobiłem? Pytasz mnie, co zrobiłem? Gdzie jest mój sok? Prosiłem o niego tak długo. Dlatego wy ludzie nie możecie zrobić postępu w życiu. Wy, ludzie, możecie zarabiać pieniądze, ponieważ artystów takich jak my. Ale nie. Dlaczego to zaakceptujesz? Wy ludzie nie zdajecie sobie sprawy, jak ważny jest czas. Porozmawiam teraz z panią. Ona cię stąd wyciągnie. Zrozumiesz swój błąd, gdy umrzesz z głodu. Boże, pomóż nam zarobić, bo ludzie są niczym. Czy będziesz się ze mną kłócić? Nie powinnaś tak do niego mówić. On także przyszedł, żeby zarabiać na życie, tak jak ty. Ty? Czy wiesz, z kim rozmawiasz? Tak, wiem bardzo dobrze, ale chcę się tylko dowiedzieć, że tak naprawdę dobrze wyglądasz tylko w filmach. Ani twoja twarz nie jest piękna, ani twoje serce. A co ty mówisz, że on zarabia dzięki tobie? Jeśli nie ma takich ludzi jak on, kto cię zobaczy? Kto przyjmie twój autograf? Twój honor i sława są dzięki tym ludziom. Powinieneś je cenić. Ty? Jak tak bardzo źle się wobec mnie zachowałeś? Jak śmiesz? Mam na imię Meena. Dziś złamię ci rękę, żebyś już nie podniósł ręki na niewinnego. Zostaw moją rękę. Nie zostawię tego. Powiem ci dzisiaj, jaka jest siła Padhaana. Kote użyje, dlaczego walczysz? Kim jesteś? Nidis, se on jest bohaterem naszego filmu. Krwawy ignorant. Menadżer przyszedł z Ser Alim. Och, okej, powiem ci coś wieder. Tak, więc co mówiłeś? Podniesiesz na mnie rękę. Zostaw moją rękę. Nie puszczę twojej ręki. Siostro, bardzo się cieszę, że tu przyszłaś. A tak w ogóle, wszystko w porządku? Chcę powiedzieć, że jeśli poinformowałeś mnie przed przyjściem, zorganizowalibyśmy coś. Trochę jedzenia i posiłku. Nie, bracie Maid. Niczego nie potrzebujemy.
Musimy tu mieszkać. Zjemy wszystko, co zrobisz w domu. Nie musisz być formalny. Och, tak. Nie ma żadnej formalności. Bracie, co się dzieje? Wydaje się, że być trochę zmartwionym. Czy wszystko w porządku? I ona jest. Ona jest córką Hasany. Gdzie jest córka Meena? Zostawiłeś ją tam samą. Właściwie, brat Madżyd. Gdzie jest moja szwagierka? Nie widzę jej tutaj. Siostro, dokąd ona pójdzie? Musi być w kuchni i coś układać. Śniadanie dla ciebie. Pozwól mi ją zobaczyć. Szajsta. Jak długo będziesz ukrywać prawdę? Takich rzeczy się nie ukrywa. Co mogę zrobić? Co mogę zrobić? To ostateczność naszego życia. Czy mam zamknąć również jego drzwi? Bój się Boga. Żaden z twoich krewnych nam nie pomógł. On jest naszym kuzynem. On nie jest moim prawdziwym bratem. Jeśli dowie się prawdy, on nas wyrzuci. Dokąd wtedy pójdziemy? Dokądkolwiek poprowadzi nas nasz los, pójdziemy tam. Znieśliśmy tyle bólu. Co jeszcze możemy znieść? Na miłość boską, siedź cicho. Czy ty straciłeś zmysły? Ali, co ci się stało? Trzymałeś tę nieznaną dziewczynę w domu. Nic nie powiedziałem, do tego momentu wszystko było w porządku. Ale teraz mówisz, że powinienem obsadzić ją w roli bohaterki. Jak mogliśmy zainwestować tyle pieniędzy w nową dziewczynę? Nie, nigdy, i ta dziewczyna, która nie potrafi poprawnie mówić po urdu. Ciociu, przedstawiłem wiele nowych twarzy w tej branży. Mówię ci. Meena ma wszystko, czego potrzeba. To powinno być w gwieździe. Jak mówią, tylko jubiler może zidentyfikować diament. Zobaczysz. Udowodnię ci, że Meena jest tym diamentem, który znalazłem. Ale nie wszystko złoto, co się świeci. Nawet ogień jest jasny. Ale ogień może też spalić wszystko na popiół. Ciociu, daj mi szansę. Weźmiemy udział w przesłuchaniu Meeny. Obiecałem jej. Dam jej tę szansę. Dobrze, jeśli podjąłeś decyzję, to dlaczego mnie pytasz? Proszę, ciociu. Proszę. Ali, nawet jeśli zgadzam się z tym, co mówisz. Jak przekonasz inwestorów? Co im powiemy? Nie martw się o inwestorów, porozmawiam z nimi. Po prostu się zgadzasz. Proszę. Na raz. Po prostu idź na jej przesłuchanie raz. Proszę. Jeśli jej się nie uda. Następnie? Wtedy ty, ktokolwiek powiesz, ona będzie naszą bohaterką. Obiecuję. Tak, wejdź, Szafik, mówiłem ci, że nikt nie powinien nam przeszkadzać. Omawiam coś ważnego. Przypas sam. Pani, taka jest sytuacja. Jaka jest sytuacja? Że nie możesz trochę poczekać? CZY na C walka? Walka? Dziewczyna, która prystla Z Arim posypana, pokróciła z Z Ariba. Próbowałem tu naprawić, Muzyz PRZYJSC. I to jest ta dziewczyna, którą broniłeś. Zostaw moją rękę. Nie opuszczę cię. Uświadomię ci twój błąd. Co myślisz o biednych? Meena, co ty robisz? Czy ty oszalałeś? Zostaw ją, zostaw ją, zabijesz ją? Walczysz. Spójrz, co ta ignorantka mi zrobiła. Zgięła mi rękę z taką siłą. Co tu robisz? Przyszła ze mną. Ale dlaczego?
To jest nasze biuro, a nie teren. Co pomyślą ludzie, jeśli to zobaczą? Nie jest wystarczająco domem, aby stworzyć tę scenę. Że ją tu też przyprowadziłeś. Ciociu, już ci mówiłam. Ja też ci mówiłem. Nie jestem gotowy zainwestować pieniędzy w taką zwykłą dziewczynę. Mamy reputację na rynku. Nie mogę ryzykować dla nieznanej dziewczyny. Ciociu, szanuję cię, ale podjąłem taką decyzję. Zdecydowanie dam jej jedną szansę na zostanie bohaterką. Czy się z tym zgadzasz? Albo nie. Chodźmy, Mena. Matma kim bajla ta dziewczyna. Z powodu którego pan Ali mówił do ciebie niegrzecznie. Pani złożyła mi obietnicę, że chora bohaterka tego filmu. Twoja obietnica. Teraz nie możesz złamać swojej obietnicy. Areba, nie widzę teorii rozwiązania twojego problemu. Szamim. Szamim. Gdzie byłeś? Jest już za późno. Rozkazujesz mi tak, jakbym miał tu wielu sług. Dobrze, mów cicho, są tu goście. Kiedy odejdą ci nieproszeni goście? Nie czuję się dobrze, patrząc na ich bagaże. Co mówisz? Oni będą słuchać. Dobrze, jeśli słuchają. W każdym razie, sposób, w jaki płakała twoja siostra. Nie sądzę, żeby ich sytuacja była właściwa. Posłuchaj mnie, powiedz im, że twoja sytuacja też nie jest dobra. Nie powinni niczego od nas oczekiwać. Dlaczego tu stoisz? Posłuchaj mnie uważnie. Nie będę ich tolerować dłużej niż dzień lub dwa. I nie ma potrzeby dawać im ani jednej rupii. Co ty mówisz? Szaista jest moją siostrą. Ale ona nie jest twoją prawdziwą siostrą. Nie musisz wypełniać takich relacji. Najpierw pomyśl o swojej żonie i dzieciach. W przeciwnym razie mówię ci, że pozwolę im. Wyjmuję rękami. Dobrze, co ci powiedzieli, że mówisz tak gniewnie? Po prostu szybko przynieś herbatę. Nie wiem, jak długo ją mają. Podróżowałem. Nie wiem, jak długo podróżują. Czy coś zjedli, czy nie. Przyjdźcie szybko. Troszczysz się o wszystkich na świecie, oprócz mnie. Po prostu przynieś herbatę. Nie kłóciłem się celowo. Źle się zachowywała wobec chłopca od herbaty. Musi być bardzo zraniony. Czy powiedziałem ci coś? To jest problem. Wiem, że czułeś się źle. Ale nie widzę, żeby działo się coś złego. To ty powinieneś zostać aktywistą praw człowieka, a nie heroiną. Nic. Chodźmy teraz. Jest znanym aktorem Rafajem Khanem. Tak, jest. Zrelaksować się. Moje serce się zatrzyma, Rafaj Khan jest przed nami. On tu idzie. On nadchodzi. Bądź normalny. Co się stało? Jak się pan ma? Cześć, powiedz mi, jak się masz. Jesteś ostatnio wszędzie w mediach. Zasługa należy się panu, panie. Bóg jest wielki. Ona jest Meną, bohaterką mojego kolejnego filmu. Witam. Mena. Co się z nią stało? Przynieś wodę. Siostro, nie powiedziałaś nam, dlaczego tak nagle przyszłaś. Wstydzić się. O co pytasz? To jest dom siostry, może przyjść tutaj, kiedy tylko chce. Lepiej będzie, jeśli będziesz milczał. Mówię. Tak. Właściwie. Mój bracie.
Naprawdę potrzebujemy twojej pomocy. Pomoc. Tak, siostro, każ mi. O bracie, Zgodnie z decyzją. Przez jury. Z naszego domu. I ląduje. Wyrzucili nas. Wyrzucili nas ze wsi. więc teraz. Wstyd. Ale siostro, co się stało? I bracie, byłeś bardzo szanowany w tej dziedzinie. Szacunek? Kiedy twoja własna córka cię nie szanuje. Na kogo więc możemy się skarżyć? Co mówisz? Och. Teraz rozumiem. Dlaczego Meena nie poszła z tobą? Co się stało z Meeną? Siostro, opowiedz mi o tym. Moja mina. Wyszła z domu i odeszła. Ona odeszła. Weź herbatę. Meena. Co się stało? Co się stało, Meena? Czy wszystko w porządku? Po raz pierwszy zobaczyłem Rafajkhana na własne oczy. Nie mogłem tego pojąć. Czy to sen, czy rzeczywistość? Wyglądasz bardzo pięknie w telewizji, ale w realu jesteś jeszcze piękniejsza. Dziękuję bardzo. Chodźmy. Napijmy się herbaty. Tak, tak. Następnym razem, mój przyjacielu, będziemy trochę spóźnieni. Okej, jak chcesz. Mieć dobry dzień. Chodźmy. Chodźmy. Dobra, chodźmy. Minęło wiele dni, Wiki. Nie przyszedłeś mnie spotkać. Nie pamiętasz mnie. Eni, ci ludzie sa zapomniani. Kto ci sa w umysle. Ci, kto ci tuja wiezaku, tuja taksy nas zum odeszu. Nicht die nie muzejni o nicht zapomnik. Twoje słowa czynią mnie bezradnym. Ale nie dam się nabrać na waszą rozmowę. Musisz się ze mną dzisiaj spotkać. Tuja cykcenie jest dla emi rockacem. Teraz emi rockacades, bede ci poslusni. Oznaczający? Tu znaczy, ce pójdę do twojego domu. Poczekaj na emi. Naprawdę. Tak. TYTEC. Dobrze, pa. Wybierasz się gdzieś? Tak, mój przyjaciel przyjdzie. Który przyjaciel? Przeprowadzisz dochodzenie później, on przyjdzie. Okej, czekaj. Musiałem zapytać, czy Ali wrócił. Nie wiem. To powinieneś o tym wiedzieć? Mamo, mówiłem ci wiele razy. Nie interesuje mnie Ali. Dokąd on idzie, z kim idzie, nie nadążam. Te rzeczy, nie mogę nadążyć za tymi rzeczami. Teraz proszę pozwól mi odejść. Okej, nie bądź zły. Ale jak? Najpierw mi powiedz, jak pozwoliłeś im tu zostać bez mojej zgody? Co jeszcze mogłem powiedzieć? Są tak zmartwieni. Jak mogłem? Poprosił ich, żeby wyszli. Czy nasz dom jest schroniskiem dla osób potrzebujących? Że każdy, kto zostanie porzucony, może otrzymać schronienie. Wstydźcie się, pomyślcie o nich. Oni są naszymi krewnymi, oni się martwią. Nie mają nikogo oprócz nas, tych biednych ludzi. Dokąd oni pójdą? Nie obchodzi mnie, dokąd pójdą. Nie będę ich tolerować dłużej niż dzień lub dwa. Już ci mówię. Ale, Bez żadnych jeśli i ale.
Jeśli czujesz do nich wielką litość, to idź z nimi. Ale nie toleruję darmozjadów w moim domu. Dobrze, nie martw się. Porozmawiam z siostrą. A co jeśli dadzą nam wtedy czynsz? Tak, wtedy mogę o tym pomyśleć, ale bez czynszu nawet o tym nie myśl. Dobra. Jestem dziś bardzo szczęśliwy. Nie potrafię wyjaśnić swojego szczęścia. Dlaczego? Pytasz mnie dlaczego? Widziałem dziś Rafaj Khana. Tak naprawdę uścisnął mi dłoń. Szkoda, że Husna tego nie widziała, było tak fajnie. Kto Husna? Mój kuzyn, właściwie myślę o niej jak o mojej siostrze. I kto jeszcze jest w twoim domu? Dom? Kiedy nie ma domu, to nie ma sensu ci o tym mówić? Co się stało? Nie powiesz mi? Widzisz, nie chcę się dzisiaj denerwować. Myślę, że nie zasnę dziś ze szczęścia. Rafaj Khan jest taki piękny. Jak bohater. I on też jest bardzo przyjazny, prawda? Proszę zmienić temat. Dlaczego? Nie lubisz go. Rafaj Khan jest naprawdę wielkim artystą. Nie ma żadnego dramatu ani filmu, którego bym nie widział. Jestem jego wielkim, jak to się nazywa? Tak, jestem jego wielkim fanem. Rafaj Khan. Zanim przyszedłeś, powinieneś mi powiedzieć. Tuzina Tsuwa Nispoczanka, kochanie, podobado Cizi. Bardzo dobry. A tu dla Cibi. Pikne kwiaty dla piknej dziewczyny. Kocham to. Dziękuję. CZY mnie nic zapozys? Zapomniałem. Przyjdź i poznaj moją matkę. Już teraz? Musisz też poprosić mnie o rękę. Już teraz? Wystraszyłeś się. Na razie po prostu ją poznaj. Ania. Co tu robisz o tej porze? Ale on jest moim przyjacielem. Wika. Mam na myśli Wakara Ahmeda. Wejdźmy do środka, Wiki. Nie, Eni, Meisle, ce powinnam jucysk. Jest bardzo pocno. Nie. Przynajmniej wypij herbatę. Ania, poproś swojego przyjaciela, żeby wszedł. Przychodzić. Co się stało? Czy powinnam powiedzieć Ai Owicki? O czym myślisz? Nic. Ty. Znasz tego mężczyznę? Nie. Ale Ania właśnie powiedziała, on jest jej przyjacielem. Dlaczego? Znasz go? Nie. Jak mogę go poznać? Myślałem tak samo. Nie jestem w stanie zrozumieć. Co się stanie? Niech Bóg błogosławi naszego brata Medzidę, który nas wspierał. A oto twoja rodzina. Nikt nas nie wspierał.
Nie podoba mi się zachowanie twojej szwagierki. Słuchaj mnie. Nie mów nic przeciwko mojemu bratu i bratowej. Nie musisz ich obwiniać. Oni nas faworyzowali. Oni dają nam schronienie i jedzenie. Tylko rozmawiam. Gdyby tego nie zrobił, co innego moglibyśmy zrobić? Możemy umrzeć. Śmierć jest lepsza niż życie w upokorzeniu. Bracie Madżyd, chodź, chodź. Brat Madżyd, dziękuję bardzo. Wy, ludzie, daliście nam schronienie. Nie zapomnimy tej przysługi do końca życia. To nie jest przysługa, siostro, ale... Warunki są dla mnie również bardzo złe. Maid, dlaczego nie powiesz swojej siostrze wyraźnie, że jesteś niższym urzędnikiem w biurze? Mamy problemy finansowe. Ona jest twoją siostrą, jeśli nie zrozumie. A kto to zrobi? Słuchaj, siostro, mówię ci. Mówię ci o tym jasno. Że nasza sytuacja jest tak zła, że my czworo przeżywamy z wielkim trudem. Nie możemy zapewnić ci również tego, co niezbędne. Jeśli nadal chcesz zostać, wtedy musisz dać czynsz. Wynajem? Spójrz, jeśli ty. Wstydź się, pozwól mi też mówić. Maid, znam ciebie i twoje rozmowy bardzo dobrze. Pozwól mi z nimi porozmawiać. Słuchaj, siostro, mówię jasno, jeśli chcesz tu mieszkać, wtedy musisz dać czynsz. W przeciwnym razie znajdź inne miejsce do życia. Chodź, Maid, jutro musisz iść do biura. Dobrze, siostro. Pójdę już. Dobrze, bracie. Maid, Tak, przyjdę. Siedzieć. Meena. Dokąd idziesz? idę do swojego pokoju. Dlaczego się spieszysz? Usiądź tutaj, napijmy się herbaty, a nie poproś o herbatę. Przynoszę. Pan. Co robisz? Jestem fotografem freelancerem. Dobra. Przepraszam. Przepraszam, proszę, witam. Tak. Słucham. KTU Robis. Zanim zapytasz o mnie, pamiętaj o jednej rzeczy. Jeśli zacznę mówić, to zostaniesz wyrzucony z tego domu. Emni Virzuka Acibi. Eni emni tak bardzo kocha. Ona tec mi ufa. A ty jest zagubiona dziewczyna, która uciekła z domu. Zamknij się i gadaj głupoty. Och, zapomniałem. Ce należy do rodu pata ano. Majzle, ce powinienem pauicyk tuje nacekonej. Sliscarem, ce jest przywódka tego obscaru. Właśnie dlatego. Trzymaj bucie na klotkę. Tu jest dla ciebie lepsze. Odejsk statt tak szybko, jak tu moclife. Wy przeciwionym raciec nas nie bardzo dobre. Co się z nią stało? Nie wiem. A swoja droga, kim ona jest? Nie wiem. Ali ją przyniosła, ty siadasz. Wypić kawę. Twój ulubiony. Tu dobre. Podoba ci się? Tak.
Po raz pierwszy zobaczyłem Rafajkhana na własne oczy. Nie mogłem tego pojąć. Czy to sen, czy rzeczywistość? Wyglądasz bardzo pięknie w telewizji. Ale w realu jesteś jeszcze piękniejsza. Dziękuję bardzo. Co się ze mną dzieje? Kiedy Meena rozmawiała z Rafajem, dlaczego poczułem się źle? I dlaczego jestem taki zazdrosny o Meenę? Mamia. Czy zacząłem ją lubić? Ciotka. Jesteś tu, potrzebujesz czegoś? Nie masz dużo czasu. Że możesz przyjść i spotkać się ze swoją ciotką. Ciotka. Dlaczego to mówisz? Nie znam Aliego. Mam wrażenie, że odchodzisz ode mnie. Skąd to się bierze? Dlaczego tak myślisz? Powiedz mi, czy kiedykolwiek się ze mną nie zgadzałeś w jakiejkolwiek kwestii? Ciotka. Jak mogę się z tobą nie zgadzać w jakiejkolwiek kwestii? A co robiłeś dzisiaj? Z powodu zwykłej dziewczyny? Obraziłeś mnie przy wszystkich. Ciociu, źle mnie zrozumiałaś. Nie chcę cię skrzywdzić. Dlaczego robisz z Meeny sprawę? Kwestia twojego ego? Ciotka. Wiesz, że cię kocham. Tak bardzo cię kocham. Nigdy nie pomyślę o tym, żeby cię nie szanować. Dla mnie. Daj jej chociaż jedną szansę dla mnie. Uwierz mi, Meena cię nie zawiedzie. Proszę. Proszę, ciociu. Dobrze, tylko jedna szansa. Zrobione. Kocham cię, ciociu. Wejdźmy do środka. Gdzie będziesz się włóczyć? Nikt nas w tym mieście nie zna. Dokąd pójdziesz, będziesz musiał się dużo natrudzić. Jeśli degradacja jest zapisana w moim losie, nikt nie może tego zmienić. Moja mama mawiała, że kiedy mężczyzna wychodzi z domu do pracy, nie powinieneś go zatrzymywać. Tak czy inaczej brat też musi się źle czuć, skoro siedzi bez celu. Dobrze, Szeiste. Pójdę już. Ale wujku, dokąd pójdziesz? Więc jest jeszcze jeden sympatyk. Nie chcą, żeby ten człowiek pracował. Wujku, wyglądasz mi na chorego, pójdę z tobą. Nic mi się nie stanie. Nie martw się o mnie. Zaopiekuj się swoją ciocią. Wrócę wkrótce. Nie idź. Módl się, żeby. Dostaję pracę. Do widzenia. Do widzenia. Dlaczego nie rozumiesz? Do widzenia. Co się stało? Kochany wujku, Dostać pracę. podnieś go. Co się z tobą stało? Obudź się. Co się stało? Co się stało, bracie? Przynieś wodę. Co się stało? Przynieś wodę. Przynieś szybko wodę. Co się z tobą stało? Obudź się. Obudź się, Abdul Majid. Daj mu wodę. Kochany wujku, Meena. Meena.
Mena. Ihsan. Ihsan. Tak, proszę pana. Gdzie jest pani Mena? Wyszła rano? Gdzie zostawione? Panie, nie wiem.